Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Rasid bin Masri bersama dengan ahli saya yaitu Nur Syuhada Amsyur akan membentangkan tugasan 3 bagi subjek BMM 1064 yaitu Sintaksis Bahasa Melayu. Baiklah, sekarang kita akan masuk kepada proses penerbitan ayat. Apa tuh proses penerbitan ayat? Menurut Nik Safia Karim pada tahun 2008, penerbitan suatu ayat dimaksudkan sebagai hasil daripada terlaksananya suatu proses gramatis, yaitu melibatkan pelaksanaan rumus, transformasi yang berfungsi, mengubah aturan atau struktur ayat, serta memperluas sesuatu unsur ayat ataupun frasa. Dan proses penerbitan ayat melibatkan proses pengguguran, penyusunan semula, dan peluasan. Ayat majmuk gabungan. Ayat majmuk gabungan adalah ayat yang terdiri daripada 2 ayat atau lebih yang dijadikan satu dengan cara menggabungkan atau mencantumkan ayat-ayat tersebut dengan kata hubung seperti dan, atau, tetapi, dan sebagainya. Baiklah, kita akan masuk kepada jenis-jenis ayat majmuk gabungan. Terdapat 3 jenis ayat majmuk gabungan. Jadi mari kita pelajarinya bersama-sama. Oke, jenis yang pertama adalah gabungan yang susunan faktanya berurutan, yakni satu demi satu. Ayat 1 dan ayat 2 diterangkan menunjukkan perkembangan. Sebagai contoh kata hubung yang boleh kita guna adalah dan, lalu, lagi, serta, dan sambil. Oke, seterusnya jenis ayat majmuk gabungan yang kedua, yaitu gabungan yang susunannya memberi maksud pertentangan fakta, yakni menunjukkan ayat 1 dan ayat 2 menunjukkan kontra ataupun perbandingan. Yakni sebagai contoh kata hubung yang kita boleh guna adalah tetapi, sebaliknya, melainkan, padahal, walhal, dan meskipun. Dan jenis yang ketiga adalah gabungan yang menggunakan kata hubung berpasangan, 2 ayat atau lebih menggunakan kata hubung berpasangan, yakni 2 kata hubung dalam 1 ayat. Sebagai contoh, lebih baik daripada, apakah ataupun, adakah ataupun, sama ada atau, dan sebagainya. Berikut merupakan contoh proses penerbitan ayat. Yang pertama sekali adalah proses pengguguran. Yang pertama, pengguguran frasa nama sebagai subjek. Yang kedua, pengguguran frasa nama sebagai predikat. Dan yang ketiga adalah pengguguran frasa nama yang mendahului frasa relatif. Dan seterusnya, proses penyusunan semula. Yang pertama, penyusunan semula frasa nama sebagai subjek. Yang kedua, penyusunan frasa nama sebagai objek. Dan yang ketiga adalah penyusunan semula melalui ayat songsang. Dan yang ketiga pula adalah proses peluasan. Proses peluasan juga terbaik pada 4, yaitu peluasan frasa nama sebagai subjek. Yang kedua, peluasan frasa nama sebagai predikat, peluasan kata hubung, dan yang keempat, peluasan melalui proses komplementasi. Contoh ayat majmuk gabungan adalah ayat 1. Ibu menjahit sarung bantal di ruang tamu sambil mendengar lagu. Pecahan ayat yaitu ayat pertama, ibu menjahit sarung bantal di ruang tamu. Dan ayat kedua adalah ibu mendengar lagu. Baiklah, ayat yang kedua. Aina seorang yang suka menolong tetapi adiknya seorang yang pemalas. Pecahan ayat yang pertama adalah Aina seorang yang suka menolong. Dan ayat kedua adalah adiknya seorang yang pemalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Encik Osman Abdul Aziz dan rekan-rekan sekalian. Saya Nur Syuhada binti Amsyur akan membentangkan tentang ayat majmuk campuran dan perbandingan proses penerbitan ayat bagi ayat majmuk gabungan dan ayat majmuk campuran. Baiklah, kita masuk kepada ayat majmuk campuran. Ayat majmuk campuran ialah ayat yang mengandungi lebih daripada satu jenis ayat yang terdiri daripada campuran beberapa jenis ayat majmuk. Ayat ini biasanya panjang dan perlu ditulis dengan berhati-hati supaya makna yang hendak disampaikan dapat difahami. Antara contoh jenis ayat majmuk ialah ayat majmuk gabungan dan ayat majmuk pancangan. Ayat majmuk pancangan boleh dibahagikan kepada 3 jenis, yaitu ayat relatif, ayat komplement, dan ayat keterangan. Seterusnya, kita masuk kepada contoh ayat majmuk campuran. Contoh 1,
Zaidi dan Zairil tinggal di sebuah rumah yang besar yang terletak di Kampung Aman, Kota Kiulu. Contoh 1 merupakan contoh ayat majmuk campuran, yaitu campuran ayat majmuk gabungan dan ayat relatif. Pecahan ayat bagi contoh 1 ialah Zaidi dan Zairil tinggal di sebuah rumah yang besar merupakan ayat majmuk gabungan dengan penggunaan kata hubung dan. Manakala yang terletak di Kampung Aman, Kota Kiulu merupakan ayat relatif dengan penggunaan kata yang. Seterusnya, kita masuk kepada contoh kedua. Aina memberitahu Cikgu Zira bahwa dia tidak hadir ke sekolah karena dia demam. Ayat ini merupakan campuran ayat komplimen dan ayat keterangan. Berikut merupakan pecahan ayat bagi contoh 2. Aina memberitahu Cikgu Zira bahwa dia tidak hadir merupakan ayat komplimen karena penggunaan kata komplimen yaitu bahwa. Manakala karena dia demam merupakan ayat keterangan yang menggunakan kata hubung karena. Baiklah, seterusnya kita masuk kepada perbandingan proses penerbitan ayat antara ayat majmuk gabungan dan ayat majmuk campuran. Baiklah, kita masuk kepada perbezaan antara ayat majmuk gabungan dan ayat majmuk campuran. Dari segi konsep, ayat majmuk gabungan ialah ayat yang terdiri daripada gabungan dua ayat tunggal atau lebih. Manakala ayat majmuk campuran ialah ayat yang terdiri daripada campuran beberapa jenis ayat majmuk. Sebagai contoh, kita dapat lihat ayat majmuk gabungan ialah gabungan dua ayat tunggal seperti yang ada dalam slide contoh ayat majmuk gabungan. Bagi ayat majmuk campuran pula, ayat ini adalah campuran beberapa jenis ayat majmuk. Contohnya, kita dapat lihat dalam slide contoh ayat majmuk campuran, yaitu campuran ayat majmuk gabungan dan ayat relatif, serta campuran ayat komplimen dengan ayat keterangan. Perbezaan bagi proses penerbitan ayat ialah ayat majmuk gabungan tertumpu kepada proses pengguguran, yaitu pengguguran subjek yang serupa. Sebagai contoh, ibu menjahit sarung bantal di ruang tamu sambil mendengar lagu. Daripada ayat majmuk gabungan ini, kita dapat pecahkan ayat ini kepada dua ayat tunggal, yaitu ibu menjahit sarung bantal di ruang tamu dan ibu mendengar lagu. Subjek ibu itu boleh digugurkan karena serupa. Seterusnya ialah proses peluasan yang lebih tertumpu kepada ayat majmuk campuran. Yang pertama, peluasan frasa nama sebagai subjek dan peluasan frasa predikat, yaitu dengan menggunakan kata hubung pancangan relatif yang. Dan yang kedua ialah peluasan melalui proses komplementasi, yaitu dengan kata komplimen bahwa. Proses peluasan ini kita dapat lihat pada contoh ayat Zaidi dan Zairil tinggal di sebuah rumah yang besar yang terletak di Kampung Aman, Kota Kiulu. Ayat ini lebih tertumpu kepada proses peluasan yang pertama karena mengandungi kata relatif yang. Bagi contoh peluasan kedua pula ialah Aina memberitahu Cikgu Zira bahwa dia tidak hadir ke sekolah karena dia demam. Melalui dalam ayat ini kita dapat kesan bahwa penggunaan kata komplimen bahwa itu digunakan. Dari segi persamaan, ayat majmuk gabungan dan ayat majmuk campuran ini menggunakan proses peluasan dengan kata hubung. Sebagai contoh, dalam ayat majmuk gabungan kita dapat lihat penggunaan kata hubung dan manakala dalam ayat majmuk campuran pula kita dapat lihat penggunaan kata hubung kerana. Persamaan yang kedua ialah ayat yang terhasil daripada proses penerbitan ayat ini merupakan ayat majmuk. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.